Já, Andrea, framfaralaupin, síðasta laupi í dag, þú tekur þátt í því eins og vanalega. Hvernig eru þessi framfaralaup? Þetta bara geggjuð æfing og ógsta gaman að sjá þú veist að sé fleiri byrjar að mæta í þetta og svona. Þannig, þetta bara, það gerst ekki betra að byrja að lauta spottana svona. Þetta frábært, þú varst síðustu helgi, þá varst Íslandsmeistari í maraþóni, til hamingju með það. Já, takk fyrir. Hvernig var þetta laup eiginlega? Þetta var þitt fyrsta maraþón, ekki satt? Já. Getur aðeins satt mér frá hvernig hún álgast þetta laup? Já, þetta var náttúrulega alls ekki planið að fara maraþón svona strax, en ég svona, hann að Íslands, nei, aldursflokkametið undir 23 sem sagt, var 3.16 og mér langaði að ná því áður en ég erði 23, en það var svona síðasta séns, þannig ég ákvað, þú veist, mér leið mjög vel í því og tók þetta bara sem, þú veist, já, ég tók þetta ekki all out af því ég svo að fara Norrlandamótið eftir viku. Já. Ég held ég þurfi að fara í startum. Þakka þér þetta, Andrea. Já, ok. Okay. Andrea, herru, við þurftum að klippa þarna á þetta áðan þegar þú varst að stökk í startið, þú varst að klára núna 7.2 km af víðanáslaupinu. Já. Þú veist sigrað það til hamingju. Já, takk fyrir. Herru, við höldum aðeins áfram með þarna sem við vorum að ræða áðan, maraþónið síðustu helgi. Já. Þú nálgast þá svona öðruvísi kannski. Já, þetta var náttúrulega alls ekki í planinu. Og svona meiri fókus á Norrlandamótið í Svíþjóð næstu helgi, þannig ég vildi ekki taka of mikið úr mér. Já. En samt var ófreistandi að reyna við aldursflokkametið. Já. Þannig ég fer þetta á 3.06 og bara líður ótrúlega vel allan tíman og var bara ekkert eftir mig, þannig þetta var bara gekk allt saman upp sem betur fyrr. Já, þú hefur verið að haslaði öll í utanmeðalhlaupunum líka, koma sterk þar inn. Ertu eitthvað, heldur þú þurfur eitthvað að gera þetta upp á milli, ætlarðu bara að blanda og reyna að hafa gaman á hverju sem er? Ég er bara búin ákveða að blanda og hafa gaman. Já, það ekki? Jú. Já, hérna segir mér aðeins með Norrlandamótið næstu helgi. Já. Hvað er hérna, hvar verður það? Það er í Svíþjóð, rétt fyrir utan Stokkhólm. Já. Og það er mitt burkni hennar sem sér Tullinge. Þessi, já, Tullinge. Sem sér þessi víðivangslaup hérna heima, þetta er búin að vera fullkomin undirbúningur fyrir það. Já. Í rauninni, og svo erum við fjóru Íslendingar að fara. Veistu hverju, það er þú og Þórólfur? Já, Þórólfur og Fríða í Öldungaflokki og svo ég og Hlynur. Já. Í Fjöldungaflokki. Já. Hlynur Óla, ekki Hlynur Andrés. Já. Og veistu eitthvað sem sagt, hafið séð eitthvað búið að leggja einhverja braut eða vegalengdir eða eitthvað? Já, ég held að þetta sé, sem sagt, konur fara 6 km að ég held og þetta er þá 1500 metra hringur sem eru farnir fá 4 hringir. Já. Veistu eitthvað keppnina? Eru hörkur hlauparraðið eða ekki? Ég reikna með því, ég ekki búin að sjá ráslistan. Nei. En þetta náttúrulega bara fullansflokkur Norðurlanda, þannig ég reikna með alveg bara mjög svona, já, sterkum keppinautum. Já, var þetta framfaralaupi, nú er þetta sería sem er hérna hverju ári. Hvernig finnst þér að laupa þessi laup? Þetta er bara eitt af skemmtilegasta sem ég geri, sko, skemmtilegasta æfingarnar og burkning er alltaf ógæslega skemmtilegar brautir. Já. Alltaf eitthvað í að hoppa yfir skurði og í ykkur á drullu og þetta er bara ótrúlega styrkjandi, þetta er bara, já, styrki mann og bara geggja uppbyggingar tímabilinu. Já, er þetta ekki eitthvað sem allir finnst að nú mjög utanmeðarhlaupi mjög vinsæl? Jú, einmitt. Væri þetta ekki eitthvað sem að myndu vilja sjá utanmeðarhlauparana meira í? Þetta er einmitt, þetta er eins og að fólk viti ekki nógu vel að þessu eitthvað, því að það mætti klálega vera betri mæting í þessu hlaup og bara hvet fólk til að mæta næsta ári, þetta er náttúrulega búið, þetta var síðasta hlaupi núna, en næsta ári vil ég sjá fleiri taka þátt, klálega. Það eru frábært, gangi vel næstu helgi og takk til hamingju. Takk.